vesi, vesi täis on saladusi, vesi võtab inimesi, kes ei tunne saladusi, neil, kes saladusi teavad, neil on vee peal seisvad laevad, neil on õigus minna sinna, kuhu teised ei saa minna. Kaugele, kaugele, taeva all on tuul, mis aitab jõuda mõnda teise paika, meri vastuseid ei anna, keda tahab, seda kannab. Kaugele, kaugele, meri pole ainult meri, ega vee peal seisvad laevad, meri on ka väga suur ja ümmargune taevas. Meri pole ainult taevas, ümber ringi, ümber laeva, meri on ka taeva taga, nende jaoks, kes teavad rada. Kaugele, kaugele, vastust kannad, kui sa oled meremees, vastused on sinu sees. Kaugele, kaugele.